Shaniro IJzer, nos konosé bo di Basic One, bo tur bo bo produkshonnan, awor aki tambe mi ta riba Bon Vibe. Ki mishi bo den tumba? Bon, bon nochi. Loke mi ke bisa ta, tumba eigenlijk ta un muzik ku semper mi a gusta. Dor ku mi tata ta yu Kòrsou i ègt mi a lanta den tumba na kas. Tur djadumingu for e mainta te anochi tumba ku doble ku salsa antiana di Macario por dentro ta zona. Dus mi a lanta den dje, mi a partisipá na Aruba vários biaha. Un biaha mi a sali rei tumba na Aruba. I bo sa, semper mi a bisa ku mi a bini pa vários eventonan grandi na Kòrsou pa pa duna show ku eseinan. Di kasi kasi binti aña ta hasiendo pa Kòrsou i pa aportá na e kultura di Kòrsou, pa duna Kòrsou algu bèk. Mi a pensa ta 45 aña di tumba, bo sa lo ta great pa duna di Ataniro bèk pa Kòrsou den e forma aki na e kultura. Pero kon gran tumbero bo ta? Pasobra bo ta rap, bo tin bon vibe, pero e tumba ta den bo ku bo por yega kant'é riba un stage di Curaçao Festival Center? Wak, stage no ta problema, tumba tampoco no ta problema. Ta automaticamente bo ta haña, bo ta haña e tumba Ataniro style, ke men bo ta haña ku mi flavor na aden, ke eseinan, pero di mi e drive e tumba pero ku mi flavor aden. I mi ta bisti wena bini pasobra e sorpresa ta, e sorpresa ta bai tei, dus bo mester ta presente pa bo, pa bo feel e vibe. Awor, ora bo a kuminsá na Aruba ku bo a partisipá den festival di tumba, ki bo por konta nos dje dia ei? Ki, kon ta ta pa bo? Pasobra ta un otro kos di loke nos konosé di bo. Sí, esei tabata eigenlijk un soño pa mi ke bira realidat. Dor ku mi a gusta muzik semper i mi a tambe wor riba esenario na Aruba ta ta performe pa prome biaha. Mi a sali prome biaha mi a partisipá, mi a sali popular i pa mi ta ta algo grandi pasobra mi a rock e crowd, publico publico a bira loko ku mi tumba, dus pa mi esei ta konta. Dus pa mi, mi no ta wòri muchu ku corona ke esei nan, pa mi e publik. Ki falta paso e aña aki nos tin Sasha tambe Sasha Figaroa ku ta bai partisipá ta ki falta na Aruba ku tur e rubianonan ta kore bin Kòrsou awor ki pa bin partisipá. Ah si mi tin mag di bisa eigenlijk tin Sasha ta biniendo Rock ta biniendo Xander Blumont ta biniendo mucho muy Raven tambe ta biniendo si mi mag di bisa ta na Aruba Calypso y Road March tin mas balor ku e genero di tumba tumba mas bien ta un tradishon anto pa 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 e no Pa e no muri nan ta kere nan ta mantene tog pero ami ta sinti ku tog Calypso Road March hopi mas balor pasobra e tumba ta nan ta kabi wòrdu e rei ta sali e ta kabi toka kesenan par di dia ta wòrdu toka riba kaya ta wòrdu toka mas por ta un dos banda ta tok'é pero sobra banda ta toka Road March gewoon dus pa mi na Kòrsou e tumba tin mas balor dor ku e ta parti grandi dje kultura i Pa aportá na dje ta algu great pa mi. Tur mi ta ikue. Ta algu dobel sentido nos tin ku pensa meskos ku nos kostumá di bo den Basic One and Show? Wak, ami semper ta gusta kanta fantasia. Ami no ta gusta kanta por ehèmpel di un outo anto sali bisa bo dje outo. Ta kuminsá kanta por ehèmpel di un piedra anto e piedra bira e outo. Bo sa asina mi ta esei pa mi ta un komposishon artístiko. I den e kaso aki Axel Pikero a komposit'é i e tumba ta basá mi ta honra. Elgirio Hato, e portero di Kòrsou ku a hiba Kòrsou hopi leu ántes, mi ta honr'é den e kanshon pasobra no ta tin niun bala ku a pas'é forbei. El a bula ku el a sak ku e, tur bala ku a bini el a kue. Bo manera? Dus djeinan el inspirá mi pa mi drenta e fantasia di karnaval ku tur mi ta kue. Dus pa bo sa kaba unda mi ta bayendo. Pa bo mes, bo ta tende di otro tumbanan, bo ta bai pa e título máksimo òf ta great pa partisipá? Mi ta bai kompetí i mi ta bai pa e publik. Si e título máksimo bini pa mi ta wèlkòm, pero ami ta e pueblo mi ke. No tin nada mas dushi ku e kalor di e pueblo. Awor, si bo sali rei di tumba akinan, kon bo ta bai hasi na Aruba? Bo ta bai hiba e tumba ayanan tambe? Outomátikamente mi tin ku keda akinan pa mi pa mi pa mi partisipá tur e kamindanan ku mi tin ku bai, jump-ins nan kesenan. Pero outomátikamente mi ta mi lo mi hiba Aruba tambe pa Aruba Konosé parti otro di tumba di Kòrsou ku ami ta hiba aya. Pasobra e tumba tòg di Kòrsou e flavor ta otro ku di Aruba. Dus un komposishon di Kòrsou semper mayoria bia ta otro ku for di Aruba. E areglo tambe. Dus mi ta hib'é Aruba pa nan konosé e parti aki di Kòrsou. Awor aki mi ta riba Bon Vibe, ta tur hende ta kant'é, di muchanan na skol te segun mi den kasnan di hende grandi, tur hende ta balia riba dje. E ta bai zona den Festival Center komo warming up? Yega di bo ta sa. Yega trempan. Ok, lo bo participa den marchanan tambe di Carnaval ku t'ei? Si, mi ta mi ta geboek pa estreno mas pikete, mi ta geboek pa marcha grandi i despedida tambe, hunto ku Dreams. Ok, bon. Ok, éxito. Danki. Thanks man.